Kajian Kitab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah, wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Yaqulu Rabbuna jalla sya'nuh, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah, wa khairal hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, wa syarrul umuri muhdatsatuha, wa kulla muhdatsatin bid'ah, wa kulla bid'atin dhalalah, wa kulla dhalalatin finnar. Perkataan bujur man Allah Subhanahu wa Ta'ala, enggo ka kita pertemukenna bas wari Selasa enda melalui Rosyad TV, e kap bas acarata Kajian Islam, temana Tauhid. Harapenta bas kajian tauhid enda tambah ka ilmuta, tambah ka pengetahuanta bas ajaran Islam enda. Salawat dan salam si sampaiken ka man Nabi kita Muhammad bin Abdillah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, bage ka pe man kerina keluargana, bage ka pe man kerina sahabat-sahabatna, bage ka pe man kerina si ikutina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara benar, kasa kari kiamat. Man kam kerina pemirsa Rosyad TV, bas wari gundari kita membahas tauhid uluhiyah. Kai kin tauhid uluhiyah? Sekali si jelasken. Tapi ntisik kal kita si ingetkan ntisik kajianta si dekah, murajaah istilahna, mengulang. Beriman man Allah Subhanahu wa Ta'ala, si salah sada rukun iman yang si pertama, ia me rukun beriman man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beriman man Allah Subhanahu wa Ta'ala ai meliputi telu, telu si harus si ketahui. Si pertama lebe beriman man rububiyah Allah Subhanahu wa Ta'ala, e kap si kaitanna pengakuanta bahwasana Allah Subhanahu wa Ta'ala zat satu-satuna si menciptakan, mengatur alam semesta, memberikan rezeki, dan lain-lainna. Enca si kedua si berkaitan ka ia ras tauhid uluhiyah. Adi tauhid rububiyah si enggo si jelasken nai, bahwasana adi tauhid rububiyah, maksudnya tauhid rububiyah enda iakui oleh mayoritas jelma, kerina jelma akuina tauhid rububiyah. Artinya adalah pengakuan Allah pencipta, iakui kerina jelma, kecuali kari ia dua kelompok, em ka ia si enggo rusak fitrahna, bas kalangen kalak suyu'iyun, kalak komunis, ateis, atau pe ia si penganut teori evolusi, dahriyun, si pelopori kerina, si deban orang-orang si menyimpang. Enca si kedua si ngingkari tauhid rububiyah enda, ia si enggo rusak fitrahna. Labo, yani, iakuina, tapi lit kesembongenna, la ia ngaku Allah pencipta. Bage ka si bagi Firaun, bagi Firaun, ras semisal Firaun enda. Labo la akuina, tapi perban kesombongenna, katakenna, labo lit pencipta alam semesta enda. Bas babahna jang lain, tapi bas keyakinanna lit akuina, tapi perban sombongna ingkarina. Jadi dua enda ngenca kelompok si ingkari tauhid rububiyah. Bage ka pe sieteh, enggo sieteh bahwasana kerina jelma si jumpa ras Nabi sallallahu alaihi wasallam, si dakwahi Nabi sallallahu alaihi wasallam, si terjadi peperangan ras Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerina ngaku Allah pencipta. Labo kap jelma si jumpai Nabi enda ingkarina keberadaan Allah, sehingga masuk ka ia man kalak ateis, atau pe kalak penganut evolusi si alam semesta si mengatur, lang. Kerina ia ngaku Allah si menciptakensa, menciptaken alam semesta. Tapi pengakuan bas tauhid rububiyah enda labo serta-merta jadikenna jelma si mengimanisa langsung ia masuk Islam. Masalah Islam enda kari berkaitan ras masalah pemberian ibadah enda, iberikan ibadah enda man Allah Subhanahu wa Ta'ala. E je kari intina Islam enda, si Paskah si bahas bas tauhid uluhiyah. Jadi, kaitanna tauhid rububiyah ras tauhid uluhiyah, adi kita si akui si penciptata, si pengatur alam semesta, si pencipta jagat raya kerina, si memberikan rezeki, si menghidup, si mematiken, si mateken, si patekenna jelma, kai kerina bage si nurunken bencana, si ngangkat bencana, ai Allah, maka konsekuensina seharusna kerina ibadah, kai pe kerina aktivitas jelma babo dunia enda atas nama ibadah, seharusna ia iberiken man Allah Subhanahu wa Ta'ala, labo ka man makhluk. Sebab konsekuensi bas pengakuanta Allah adalah si pengatur alam semesta enda, e kap harus siberikan agama enda man Allah Subhanahu wa Ta'ala, la icampur-campurken bas istilah kesiriken. Ha, si melala jelma jatuh bas kesiriken, anggapna ia Islam, padahal labo. Jadi Islam enda harus sesuai ras ketentuan bas Allah ras Rasulnya. Labo ka kita menentukan Islam enda bagenda, lang. Labo, sebab Islam enda agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, agama iturunkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. E makana kai kin Islam e harus sipahami sesuai ras keinginan atau kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pemirsa Rasad TV, man kam kerina kade-kade, tauhid uluhiyah. Enda sipelajari, kai kin tauhid uluhiyah? Enda sikataken, enda kaitan ras tauhid rububiyah, adi siakuiken Allah pencipta, maka ibadah enda pe harus iberiken man Allah Subhanahu wa Ta'ala. E makana perlu sipelajari kai kin tauhid uluhiyah. Ta'rifuhu, artina, huwa tauhidullahi bi af'alil ibad allati syara'aha Allah lahum, wa dzalika bi ifradihi subhanahu wa ta'ala bi anwa'il ibadah. Tauhid uluhiyah enda, e kap tauhid si berkaitan dengan perbuatan makhluk, ibadah. Ibadah si itentuken, isyariatken Allah Subhanahu wa Ta'ala man banta. Jadi syariat enda bas Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labo ka kita si menentukan syariat, enca sibereken man Allah. Lang, e kap makana kita la eribadah man Allah sampai ia lit dalilna, keteranganna bas Al-Quran, bage ka pe keteranganna bas hadis si sahih. Wa aqimus salah, tegakken kena salat. Perintah salat, maka salat kita. Jadi adi la lit perintahna, la lit keteranganna bas Al-Quran, la ka lit keteranganna bas hadis, la ka pernah iamalkan Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi si utus Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan tauhid, menjelaskan ibadah, bage ka pe la iamalkan oleh murid-muridna, murid-murid Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, em istilah ras sahabat, la lit amalkenna. E makana labo, adi muncul ia i kemudian hari, labo ikataken e ibadah. Sebab la lit ibadah enda melainkan generasi pertama Islam enda e kap gelangan sahabat enggo amalkenna. E makana mereka kerina kelak perban mejilaina ia menjalankan perintah Allah, berjuang ia ras Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tegak Islam enda, ijamin ia masuk surga. E maka kita sibegi hadis, Abu Bakar enggo surga, Umar bas surga, Utsman bas surga, Ali bas surga, piga-piga sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam enggo sebutkan ia surga. Engkai makana ia enggo jamin bas surga padahal ia nggeluh denga? Sebab kerina ia Mejile ia njalanken agama enda, la lit itambah-tambahina, la lit ikurang-kurangina. Gua reh bas Nabi nari sallallahu alaihi wasallam bagem iamalkenna. Bage ka pe kita seharusna, apai ka kita kak ndu enda ndauh bas jaman kenabian nari. La ka bo sijumpa Nabi, kita ka pe asalta merenda negerita enda, Hindu Buddha, kerajaan-kerajaan, adi kita bas tanah Karo enda, adi kita kalak Karo perbegu ka merenda. Me bage, kepercayaan ka bas roh nenek moyang, em ikataken animisme. Em merenda keyakinan-keyakinan bas kutata, bas negerita. E makana reh Islam, reh Islam setelah kebenaran. E makana enda reh Islam enda labo ka sijadiken adatta, keyakinan-keyakinanta sitempelken ka ia man Islam, maka sikataken enda ajaran Islam. Ai la banci bagenda. Sebab peraturan Islam enda enggo sempurna. Bas surat Al-Maidah ayat 3, banci kari bacandu, Allah berfirman, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum." Hari ini, nina Allah Subhanahu wa Ta'ala, enggo kusempurnaken man kena agama kena. Enggo sempurna. Adi bahasa sempurna nin me enggo ngedunge. Adi kurang nin ndai, bancilah itambahi, enggo kak sempurna. Ise ngataken sempurna? Allah. Adi enggo sempurna nina Allah, kai narilah si ban ka inisiatifta bas agama e, rugiken kita nari ngenca e. Contoh min, bagi kita bas, biasa kita kalak pate-pate, lit ia sada wari, dua wari, telu wari, pitu wari, me bage. Adi si bagenda isandarken kalak kari man Islam, sebetulna adi si erpikir kita, seharusna sisungkun. Kita enda me labo jenda reh Islam, Islam reh ku jenda, labo ka jenda nari sumber Islam e. E makana sinin ia bagen gua merenda pengamalan, gua merenda tata cara jelma bas jaman Nabi sallallahu alaihi wasallam adi lit kalak pate-pate. Lit kin banna bage, me bage ia, em ia ibaratna adi ku surga kin teta, adi man banta kin teta rida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab kelakah kerina enggo ridai Allah, kerina sahabat-sahabat enggo iridai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adi kita teta dat ka teta rida Allah, ikuti saja sahabat, enggo medung, rumusan si kecilna. La lit jah, e makana jenda pe labo lit. E makana kataken man banta kerina, bas kam kerina pemirsa Rosat TV, si kam nendu acara enda, banci kari kam begindu kajianta enda, tambah bingung kam. Engkai, lain ka praktek bas jelma, bage ka pe ia sandarkenna ku Muslim ia, praktekna darat. Lit kang kari si menguatken se, ustad kang kari gelarkenna ia, ikataken kalak kang ia kari tokoh agama, kai kerina bage, tapi kai si pelajari gundari lit ia berbedana. Enca mulai bingung. Gualah carana, apa ingin kalak enda si benar, bage adi kita mbaru-mbaru banci kari bingung. Tapi adi enggo kari erlajar kita, e makana ola kam putus-putus semangat erlajar nuntut ilmu enda. Menuntut ilmu tauhid bas saluran Rosat TV, gelah tambah ilmu, tambah pengetahuanta, gelah kita la tokohi jelma ka pe. Makana adi sieteh teta rumusan sederhanana sebetulna, adi sieteh teta apai si tuhuna, labo jenda nari sipetaken. Adi jenda nari sipetaken melala versina. Jenda nari sipetaken, enca kari sibenterken ku jaman Rasul, lanci kari la jumpa pe. Adi bage mesera. Carana gelah tehndu apai ia si tuhuna, bas jaman Rasulullah nari tarik ku jamanta enda, bage nge carana. Em rumusan si mudahna kal e. Bas jaman Rasulullah senen ia gua kelakah merenda eragama. E maka sitarik jamanta e, adi seri bage merenda jaman Rasulullah. Bagi misalnya Maulid, Isra Mi'raj bage me. Nen bas jaman Rasulullah lit kin e, lang, adi la lit tarik ku jenda, berarti jenda pe labo lit. Adi lit ban kalak, berarti la seri ras jaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jaman Rasulullah jaman si enggo erberkahi, irahmati. Penduduk, jelma si nggeluh bas masana enggo ijamin masuk surga. Islam enda jaya bas tan mereka. Enca kita berenda bas jamanta enda kacau balau kerina. La lit ergana Islam enda. Em seharusna sisungkun gua makana bage. Tapi melala jelma enda la sadar-sadar. E makana rumusan si permudah, si termudahna kal man banta kerina, labo bas jamanta enda nari sinen Islam enda. Adi bas jamanta enda nari melala versi. Nen bas jaman Rasulullah, enca tarik ku jamanta enda. Bagi kam kin lawes tendu ku sada tempat, labo bas rumahndu nari petakenndu. Adi bas rumahndu nari kari petakenndu, melala kari angkot si lewat. Tapi Kerina kari ngataken secari sewa, tapi labo kerina kam, ia kataken nai angkot naik kam ku das, seh kam ku tujuan melang, nen kang lebe bas ja kin tujuanndu e, e maka tarik ku rumahndu, apai kin ia si lewat je naik kita pasti seh. Bage kam pe jaman gundari e. Kerina-kerina ngatakensa enda jalan ke surga, enda ajaran Islam. Minter kita si benarkan tuhu nge ate langsung si ikuti, dan kita la seh bas surga nda. La ia kita seh bas jaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi, labo bas jenda nari kari sipetaken, tapi sipetaken bas jaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi, ibadah ia harus lit dalilna. Harus lit ia dalilna. Enca ibadah enda, wa dzalika bi ifraduhu subhanahu wa ta'ala bi anwa'il ibadah. Tauhid uluhiyah enda isendiriken ka, itunggalken ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bas kerina jenis-jenis ibadah. Ibadah kai pe ia ai harus iberiken man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adi kita erdoa kin doa te meleng man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adi menyembelihken kita, sembelihen te pe man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adi salatken kita, salat te pe man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adi sedekahken kita, sedekah te pe man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labo lit gelah enggo puji kalak, gelah enggo tah kalak kita bayak, gelah enggo lit motif-motif si deban, bagelah adi kari tah nung kerina motif-motif jelma, lit ka keperluanna, e maka ersedekah melalang jelma bage. Tapi si perlu igarisbawahi man kam kerina pemirsa Rosat TV, ibadah enda haruslah iberiken man Allah Subhanahu wa Ta'ala. E makana usur sikataken, adi kita erdakwah enda, dakwah enda labo ngajak jelma si ngikuti kita, lang. Tapi dakwah enda siajak manusia gelah ikuti Rasul sallallahu alaihi wasallam, gelah sampai kita bas rida Allah, bas surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Em arti dakwah. Labo lit motif-motif si deban, si mungkin ya, melala kang jelma e bas atas nama Islam lit motif-motifna di luar dakwah, murni dakwah man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan si karing lit bage. Lin contohnya misalnya doa, oke, doa, adi doa kita langsung man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khauf, takut. Takut tenda labo banci kari ia berlebihan. Artinya mbiar ka kita man makhluk. Mbiar enda harus man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksudna enda, lit kari ia mbiar tabi'i. Adi mbiar tabi'i la ia masalah. Contoh mi kita mbiar man harimau, mbiar man nipe, kai kerina bage. Ai labo masalah ia. Ai mbiar tabi'i gelarna. Tapi lit kari mbiar enda membuat kita enda berpaling bas Allah nari. Mbiarta enda membuat ka kita jatuh bas kesiriken. Mbiarta enda, mbiarta kita man makhluk iselisihi syariat Allah, em si larang i jenda e. Contoh min bagenda. Adi piga-piga kalak lawes ia ku dukun, contohna min ya, dukun. Dukun mah pelaku kesiriken kapena. Katakenna tehna ilmu gaib. Am salah sada pelaku kesiriken. Adi piga-piga jelma lawes ia ku dukun, enca kari dukun enda bage nina, "Ola kam ridi seminggu ya. Adi kadih kari, la kari sembuh penakitndu ena." Enca kari potongkenndu sitik manuk bage kari warnana, gelah kari pedas sembuh. Adi la banndu bage dan sekari kadih nang penakitndu ena nambah kari, nina dukun, me bage. Enca perban biarna ia, ikutina kai kin si iban dukun ndai. Menyembelih ka selain man Allah, la ka ia ridi-ridi seminggu, melala jelma bage. Ha? Perban bagi kita ibaratna lit istilah bunuhi tambar, me lit, bunuhi tambar ah perbuatan tradisional kapen, perbuatan tradisional bunuhi tambar. Adi bunuhi tambar enda, adi si kueteh ya, bunuhi tambar enda, adi la setuju kali si nambarisa, tambar kuta ni bage, adi la kari setuju ia, si kataken bunuhi tambar kita, adi la setuju ia, dan si kari merawa. Dan si kari merawa. Adi melik pembayaran ndai la kueteh sekai tah 12, lit ya 112.000 dan 120 juta, dan si 1 juta dolar, dan lit kaya 12 juta, bagelah, angkana 12, adi kadi kadan si kari lurusken tu. Bunuhi tambar misalnya. Biar jelma ndai gelah, makana ikutina kai kirana si kataken si nambari ia. Engkap salah sada terjadi penyimpangan. Adi sietehlah bas agama tenda, gua kita menyikapi penyakit kai kerina bage, si bagah-bagah dan si ka sitadingken. Labo kita mbiar pe mate. Labo kita, sebab sakit enda kang pe lit kerina berkah hikmatna dan si menggugurken dosata, tapi ia dan si kari angkatna derajatta bas sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enca raja, raja e mengharap, mengharapta man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lit penyakitta, kita harapken kesembuhan man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labo ka kari kita misalna, bas tambar e ka kari harapenta lalap. Adi labo tambar sada enda, labo ka kak danci kari madan pe aku, e enggo jadah penyimpangan, sebab la lit tambar si njembuhken penyakit secara zatna maksudta. Adi lit bas keyakinenta tambar enda nge si erbansa sembuh ia madan bas penakitna, ia enggo jatuh bas syirik. Bisa danci kari syirik kecil kitik ia, danci syirik besar. Adi syirik besar enda kak si bahaya e, akapna kari tambar enda nge si erbansa ia madan. E makana melala jelma enda, ia katakenna, "Aku cocokna ras tambar sada enda, iko kak malem minter banna penakitku, adi ras sada la aku cocok." Ai enggo harapenna enggo kari menyimpang. E makana sekedar sarana wasilah. E maka lit istilah kai gelarna, cocok-cocoken. Adi tambar kin si erbansa nggeluh, si erbansa madan penakitta, labo lit istilah cocok-cocoken. Nah. Bage ka pe mahabbah, kecintaan, ya, masalah cinta, cintaan, adi lit ka kin sesuatu benda makhluk icintai, ya, lebih besar cintata man bana dari cintanta man Allah, atau pe seri, enggo masalah. Melala jelma enda seh ia cintana man kai kadena, hartana, man keluargana, la kak masalah. Tapi adi berlebihan e kak si masalah e. Kecintaanta man Allah Subhanahu wa Ta'ala i atas segala-galana. Enca cintaan man Rasul sallallahu alaihi wasallam atas segala-galanya. Labo ka ia kari, ia inomorduaken kai kerina bage si lit berkaitan ras dunianta, em si cintai kal ia, em juga bermasalah bas keyakinan. Bage ka pe salat, adi kita salat murni man Allah Subhanahu wa Ta'ala, labo ka lit harapen pujin. Wal haji, bage ka pe kita laksanaken ibadah haji, si ia salah sada rukun Islam, bas Islam si beken man Nabi yang mulia alaihi salatu wasalam. E makana, labo lit jadi kari-kari pikiren, mulih kari aku haji gelah dilo kalak aku Pak Haji, Bu Hajah, bage lang. E makana lo perlu tambah haji, tambah hajah. Lo perlu teh kalak kita enggo erhaji erselam. Si perlu kal kita mengikhlasken ibadah man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lo perlu kita pujin jelma. E kak mbiar kita perban bagah, motif-motifna enggo beda. E makana melala-melala jelma, adi enggo ia haji, ia menceramah. Tah katawari erlajar la sieteh, tiba-tiba ia ceramah, engkai enggo haji, ia bas kutana ia haji, ia ihormati kalak. Padahal ia kari bas pengetahuanna bas Islam enda minim nge, tapi angkat ia jadi pemuka agama, perban ia enggo haji. Enggo ka, jega saja pe kari-kari enggo motifna kari enggo salah. E makana ibadah enda murni sibereken man Allah Subhanahu wa Ta'ala, la lit motif-motif si deban. Bage ka pe taubat, taubatta man Allah Subhanahu wa Ta'ala murni menyesali kai kerina si enggo pernah sibuat, adi jatuhken ia bas kesiriken, tadingken kesiriken, pelajarina tauhid, adi jatuhken ia bas perkara-perkara bid'ah, itambahina, irombakna agama enda, taubat ia, berubah ia, pelajarina sunnah. Pelajarina sunnah. Wa ghairi dzalika, dan selain. Ai ma sekedar contoh bas ibadah. Enggo? Jadi tauhid uluhiyah enda berkaitan pemberenta ibadah enda man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kai pe ia bas nama ibadah, em sibereken man Allah Subhanahu wa Ta'ala, labo man ise pe ia. Labo lit motif-motif si deban, murni man Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengharapkan ka pahala Allah Subhanahu wa Ta'ala, ras rida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Em tauhid uluhiyah. Jadi konsekuensi dari tauhid rububiyah, pengakuanta Allah pencipta, e makana sibeken man Ia ibadah, me bage. Ibaratna bagena, pengakuanta man sada jelma adi kita erdahin bas sada institusi, pengakuanta bahwasana ia pimpinanta me isikuti kerina arahenna, me bage ia, siikuti arahenna bas peraturan-peraturan bas lit perusahaan e. Labo ka kita arahen jelma si deban siikuti, bas dunia kerja saja me la cocok. Ape ka, padahal dunia kerja ini paling kari sebulan sekali dat ia gaji bage. Labo kari ia danci ka ia erdahin selama-lamana je, la, labo, me bage. Tapi bas urusan dunia enda engkai ka makana jelma enda seh ia patuhna man aturan-aturan. Tapi giliran kari bas Islam enda banci kari logika-logikana imainkenna. Padahal enda kari si menentukenta, menentuken kita bahagia ras lang. Adi enggo kari mate enggo dung. Adi kita pecat kalak bas salah institusi, banci denga sidarami, lagi pe erdahin, la pe bas institusi me banci, bage belangna juma, bage belangna dunia enda, usaha mandiri, me bage banci. Tapi adi berkaitan ras agamata enda, ai ceritana enggo lain. Sebab adi kita menyimpang, la lit kita perubahan si baba mate bagenda, ai merugikan kita. Iperbaiki pe ateta la ni bo banci. Perbaiki pe pagi ateta la ni bo banci. Enca man kam kerina pemirsa Rosat TV, si peduaken hikmah min khalqil jinni wal insi. Hikmah Allah ciptakenna jin ras ciptakenna jelma. Ai maka si nungkun, kita me makhluk ciptaan, jin pe bage, labo ka ia kari jadiken ka rekan mitra kerja erban kesiriken bagi kalak perdukunen, me bage, atau pe kalak si kebal atena, koordinasi ka ia ras jin. Bage ka pe si katakenna bana tahna perkara-perkara gaib, ai si koordinasina ras jin. Tapi si perlu sisungkun man banta, sidarami jawabenna, engkai makana Allah ciptakenna jelma, engkai makana Allah ciptakenna jin. Man kam kerina pemirsa Rosat TV, jawaben enda sidarami bas ja? Ha? Labo kita si angkan kare ke ngerana pe kam lo kari suku begi me bage. Tentu, merenda me enggo sipelajari sumber pengambilan hukum bas Islam enda, e kap Al-Quran, e kap hadis-hadis Nabi yang mulia alaihi salatu wassalam si situhuna, si sahih. Jenari kari sinen engkai kita iciptaken. Jenari kari sinen engkai makana jin iciptaken. E kap jawabenna bas surat Az-Zariyat karia ayat 56. Al-hikmah min khalqil jinni wal ins ibadatullahi wahdah. Jadi hikmah engkai makana iciptaken jin, engkai maka iciptaken jelma, ai kerina dalam rangka beribadah man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labo gelah ia erbisnis, labo gelah ia kuasaina lahan, labo gelah ia lit pangkatna, labo gelah ia nikmatina dunia enda. Adi ai kin tangkel-tangkelen, adi ai kin enggo tujuan geluhta, e makana gundari, mulai gundari bagi kam si megi-megi, mari sirobahi. Jadi kita iciptaken, bage ka pe jin ah iciptaken, gelah eribadah, labo kari erkai-kai bas dunia enda ongkang-ongkang saja. Medem, enca ka kari bangun ka ia, medak ka ia, medem ka enca aktivitas bage akapna bas nggeluh bas dunia enda bage aja, bagi jelma si meterem sidah bage lah. Adi si gejuma kin ia gejuma, enca kari mulih ka, enca si gejuma ka bage-bage aja. Akapna bas baba dunia enda bage enca dahin lang. Jadi, sieteh bahwasana kita la iciptaken Allah, la ka iciptaken jin, la ka iciptaken ka jin, kecuali ia gelah kita beribadah. Man ise ibadah e? Nah, ibadah e, enggo me sipelajari, ibadah e sibereken man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan, labo ka kari sibereken ibadah enda man selain Allah. Jadi kita makhluk. Oke, kita makhluk ma, enca kita erkai iciptaken man ibadah. Ibadah enda man ise sibereken? Man Allah. Jadi makhluk lit pencipta, kita makhluk, kita iperintahkan ibadah, ibadah man Allah. Apa ge? Apai buktina? Bukti sikataken usur, adi kita ndarami bukti ilmiah bas Al-Quran, sumber panduan hidupta, undang-undang hidupta, si kita iperintah untuk mengikutisa, si ikuti kita bahagia, labo kita kari menyimpang selamana, em Al-Quran ras hadis. Bas Al-Quran enda ikataken bas surat Az-Zariyat, kari bukandu Al-Quranndu bas rumah, nendu kari ayat 56. Tik nari enggo ka lit Ramadan, lit gelarna tadarus nina bagelah, baca. Labo ibaratna cukup kita baca saja, sesekali nen artina, ipahami ia. Ai baca Al-Quran enda si nambah iman ia, adi sipahami. Sipahami ia. Ia adi la kap kueteh artina, Ustaz, bahasa Arab kap nen, bahasa Indonesiana. Adi bahasa Karo langa ka kin lit terjemahan Al-Quran bahasa Karo, kari siban ya, adi lit waktuta siban terjemahan Al-Quran bahasa Karo. Lang adi buku-buku ajaren ia, buku-buku bas Islam enda si berbahasa Karo, lit kap bas terbitken DDI, Dewan Dakwah Islam Indonesia bas Matraman, Jakarta, pernah kubaba, Kunci Ibadah, Kunci Ibadah, Zainal Abidin Datuk, Datuk Zainal Abidin, bagelah, Datuk Zainal Abidin menerjemahken bahasa Karo. Tapi Al-Quran berbahasa Karo langa lit. Langa lit ia. Mudah-mudahan lit pagi masana Al-Quran enda berbahasa Karo. Ya, bahasa Karo. Gelah si tersebar ka kal Islam enda bas piga-piga jelma, piga-piga bas kita si cocok kana bas bahasa Karo. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Nina Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna." Labo Kuciptaken jin enda, labo Kuciptaken enda, labo Kuciptaken jelma, kecuali gelah ia sembahna Aku, beribadah kepada Aku. E nina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Min, Aku labo Kuciptaken jin, labo Kuciptaken jelma, kecuali gelah ia eribadah man bangKu. Murnikenna ibadah e man bangKu. Labo je ikatakenna gelah nikmatina dunia. Lang. Mela le, liya'budun. Bahasa Arab artina gelah ibadahina Aku. Labo je gelah nikmatina dunia. Lang. Jadi adi lit jelma nggeluh babo dunia enda, dunia je tangkel-tangkelenna, e enggo selisihina panduan hidupna si Muslim. Adi kalak kafir enggo lain ceritana, enggo bahasenna enggo beda. Ha? Enggo? Nah, adi sieteh bahwasana kita enda labo iciptaken kecuali ia ribadah man Allah Subhanahu wa Ta'ala, bage ka pe jin, begu, kailah gelarna bagelah. E makana engkai makana sisekutuken ka Allah, sisembelih ka ia hewan-hewan, sembelih me ibadah, ibegen ka me jin. Erdukun-dukun ah me lit jinna deba. Umum dukun erjin nge deba, lang kalak nipu me bage. Erbual ia, la tuhu. Lit deba ia kin lit sesajen, lit persembahenna man deba beguna bagelah. Padahal sieteh begu ah, kai kerina bage, la iciptaken mah makhluk nge. Kecuali ia ribadah, ia pe harus beribadah man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adi la ribadah, ia pe sengsara ka. Sering ras kita, kita dua-dua makhluk. Enceng man kai man biarenta deba begu, man kai kerina bage jelma ka murah tena rezekina, kerja sama ka ia ras begu, kerja sama ka ia ras jin bagelah. Adi sieteh Allah pemberi rezeki, si berekenna rezeki, e me tauhid rububiyah. Allah si bereken rezeki bas babo dunia enda. E makana adi sinen bas laut ah, miliaran ikan, me labo lit mate. Labo lit mate. Kerina dak rezeki. Iya. Adi mate ka kena la lit mate miliaran i la man-man ka ikan nai bas laut, e bage, dan si kata ni la lit mate. Geluh. Jadi ngapung ia sada dua biasa nge bage. Enggo? Nah, ise si mereken si kerina e? Ise? Kita aja kerambata, kai kerina bage kolam hias, kolam ikan, da kolam hias. Dan si keri la terbeken man se perban merga pakanna, merga, kita, padahal wilayahna terbatas, ka enda lautan, samudera kerina, kerina bas, dat rezeki kerina. Me bage. Jadi, adi enggo sieteh enda, enca ikaitken bas ayat enda, engkai makana harus jelma ka kolaborasi ka ia, tolong menolong ka ia ras begu ras kai kerina bage istilahna, gelah murah rezekina. Kai ka kaitan jin ka si beken rezeki, ia pe makhluk sering ras kita. Jilian ka kita pe. Mulian ka kita pe. Ha? Jadi gelah sieteh kerina gundari man kam kerina pemirsa Rosyad TV, endam perluna kita kundul ntisi luangken waktu erlajar materi tauhid enda. Gelah sieteh dan cika informasi si bagenda langa ka si begi. Gelah sieteh ia, oh, bagena kap Islam enda. Salah ka aku si dekah enda. Gelah iperbaiki ke wari-wari ku lebe bagelah. Jadi, Bas surat Az-Zariyat ayat 56 enda nendu kari bas Al-Quran, dan jika kari labo tuhu e, nen kari lebe, dan cilo kan masalah. Maka si kataken e begi-begi lebe. La pe atendu tek minter la, lo masalah, tapi begi-begi lebe. Adi kita me iberiken Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat erpikir. Sinen ia, begiken, perhatiken. Enca si uji ia, pe ka bagi kam si enggo kalak sarjana. Maka kalak sarjana enda, kaina kalak, wai, kaina kalak, wai, la kak cocok. Maka kalak sarjana seharusnya ia lebih ilmiah ia. Bage kin, periksa kari lebe ah. Labo ipertahanken ia, nari kami enggo jenda bagenda, ya, mia. Si mbaru-mbaru, Wahabi nga, enda ka, kadeh nga enda, si tukang bom. Beli bom gundari. Kena kam kari si bagenda e. Kap Ustaz bas TV, rosat TV ah ndari jenggot ntah ia ka kin erbom-bom e. Hati-hati si bagenda. Sebab lit tanggung jawab pagi bas akhirat. Ha? Si hukumi kalak labo ia kari bage e dosana galang. Ha? Galang dosana. Maka lit arus bukti ilmiah man banta adi kalak menyimpang ras lang. Labo kari lit ia sinen bage mirip-mirip ia, ercadar ka ia, kelakah ndai enggo bage kerina sadang kerina e. Tanggung jawabna bas galang bas pagi bas akhirat. Ha? Maka kukataken ndai, pikirken. Nen, uji ia. Ya, uji apa ka bagi kam si enggo kalak sarjana, tentu si bagenda enggo tentu lit penelitian ilmiah, bere skripsi, tesis, disertasi, kerina kan bage. Jadi, definisi tauhid uluhiyah enggo sibuat, hikmah engkai maka kita iciptaken pe enggo sibuat, e maka ka man kam kerina pemirsa Rosat TV, si perteluken ahamiyatu hadan nau' minat tauhid. Si perteluken pentingna jenis tauhid uluhiyah enda. Kai kin pentingna tauhid uluhiyah enda? Adi tauhid rububiyah enggo sieteh, si pengakuan jelma Allah pencipta, labo kari minter ia bas Islam. Lang. Lang ne bage. Nah, adi tauhid uluhiyah enda em kap si berkaitan Islam ras langna kalak. Sebab Islam enda berkaitan ras bage gua ia, bagusna keyakinenta man Allah Subhanahu wa Ta'ala, persembahenta ibadah e man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tauhid uluhiyah huwa awwalud din wa akhiruhu, wa zahiruhu wa batinuhu, wa lahu ahamiyah uzma, wa dhalik. Jadi, kai kin pentingna tauhid uluhiyah enda? Ya. Tauhid uluhiyah enda, ya, em ia si awal agama, si awal agama ras akhir agama. Jadi dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mentauhidkan kerina kalak, si akuina tauhid rububiyah gelah beken man ibadah man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bage ka pe Rasulullah, bas wari-wari enggo ndeheri ia bas kepatenna, em lalap si ingatkenna masalah tauhid Allah, tauhid uluhiyah. Ingatkenna bahwasana Allah ijadiken ka kari kuburenku tempat isembahen. Labo ka, ola erjadiken kari kuburen Nabi sallallahu alaihi wasallam i tempat isembah, tempat jadi keramaian, beribadah kalak ku je. Adi si nen gundari paktana bas kuta tenda atau ibaratna bas negara tenda bagelah. Ape ka kita atau kalak Karo, di kuburen ini i galang-galang. Kuburen galang-galang, dan cergan kuburen keseng rumahna. No. Adi kalak ia radat, masalah adat, pembicaranta lain. Tapi adi enggo ia Muslim, enda kap perlu si berantas. Si perlu siamalken agamata, labo adatta. Si perlu iamalken itu agamata, agama Islam. Kam Muslim, aku Muslim, si perlu siamalken kai nina Al-Quran, kai nina hadis. Labo kai nina adatta. Adat siamalken ia adi la ertentangan ras agamanta. Bas kita biasa nge kuburen galang-galang. Je pe kalak kari ngadu-ngadu, maka deba kaya ngadu-ngadu ia ku kuburen bapana, kuburen nandena, bage ka kin enggo bagah, bage ka ngadu-ngadu. Ai kak si em berkaitan ras adat. Adi kita bas Islam, kuburen rata. Naikken ia sitik bae gelah tah ia kuburen, tama batu arah lebe. Bas takal ne gelah tah ia kuburen. Labo ka isemen, ban ka kade bage, ban ka tiangna, ban ka rumah, tama ka arah datas ka, gelah idah kalak Karo, bagelah. Aku bicara Islam enda, kita bicara Islam enda. Oke, ih, enggo kap mejin kal bas ukurna adat ndai ate ka lang. Aku, enda kita bicara hukum Islam nge enda. Bicara hukum Islam. Apa ia si bertentangan dia adatta, labo siikuti. Jadi dakwah enda bage. Piga-piga kari labo kari sesuai ras ukurna. Tapi kita bicara Islam gundari. Bicara ras ajaran Islam. Maka, iya, adi la senang ate ola para ikuit-kuit, ola pala ibelas-belasken. Lang, kita erdakwah. Dakwah enda, Islam enda la kap jangta. Islam e milik Allah. Adi jangta Islam enda, danci ate-ate tetap bagelah. Saja sibelasken ko nak ya, adi sada enda la pala. La kap danci bage. Makana risiko dakwah enda galang. Tapi adi teh jelma engkai makana, adi teh jelma kin hakikat Islam enda, bahwasana ia bas dunia enda eribadah man Allah Subhanahu wa Ta'ala, ntisik ka ngenca labo kari ndekah pe tading, makana, seharusna ia bersyukur Allah beriken ka ia waktu, kelapangan, hidayah, tehna ajaran Islam. Makana, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Barang siapa yang Allah kehendaki, ya, ise pe si Allah kehendaki kebaikan man bana, paham ia bas agamana. Jadi bas hadis enda, standarna kebaikan, paham ia bas agama. Labo ka ia bayak, labo kap bage bas hadis. Labo lit bas hadis adi ise ieteh Allah kebaikan man bana, ia jadi kalak bayak, ia jadi kalak terhormat, ia kalak lit pangkatna, lang. Paham ia bas agama, e ukuran standar kebaikan. Em seturut, sebab bas ilmu enda, paham agamana, em si menentukan kebahagiaan ia pagi bas wari si lebe, bas akhirat. Labo ka kari si punya harta. Adi harta enda tak dua di galang pe rumahta enggo kari kebakaren enggo dung. Adi gundari kak duka kerina bagena man kam kerina si enggo metehndu, adi gua pe teta galang rumahta, erhaja ku bank, minter pindo sen melala dan si asal lit borohna lah. Adi gundari bagem kerina jelma. Deba ya, bage maksudku, umumna bage serina praktik-praktik pada zaman gundari labo perhatiken kalak enda halal tah lang. Ahamiyat hadha minat tauhid, si pertama, kailah pentingna tauhid uluhiyah enda. Pertama, ia annahu li ajlihi khalaqal jinni wal ins. Sudah jelas, enggo jelas enda. Bahwasana ia tauhid uluhiyah enda, em alasenna engkai makana jin ras manusia iciptaken. Jadi tauhid uluhiyah endalah alasan engkai kita iciptaken. Kita, aku, bagi kam kerina bas rumah, bas kam si bagi pemirsa Rosat TV, bas saluran enda, kita iciptaken perban tauhid uluhiyah enda. Gelah si kita beribadah man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Em kerina tujuanna engkai makana kita iciptaken. Jadi si pertama ia, bas tauhid uluhiyah endalah engkai makana Allah Subhanahu wa Ta'ala iciptaken jin ras manusia. Jadi bas nomor sada poin enda, em kari nggo meseteh kai arti liya'budun. Gelah mereka ribadah man aku, nina Allah, maksudna bukan labo ribadah-ibadah bage saja. Anak-anak enggo ibadah, enggo solat bage, lang, labo bage maksudna. Artina adalah pemberian ibadah e memang betul man Allah Subhanahu wa Ta'ala, labo ka lit je niat-niat si deban. Maksudna memurnikan ibadah, labo jatuh ia man kesirikan, jatuh ia man sekutukenna Allah bas peribadatan e lang. Jadi, maksud tauhid uluhiyah si pertama ia, pentingna ia, bas tauhid uluhiyah e adalah jelma iciptaken. Labo bas tauhid rububiyah. Me bage? Nah, jenda sipahami jelma enda iciptaken labo bas tauhid rububiyah. Adi enda enggo sipahami, maka setehlah engkai makana rasul iutus. Adi jelma iciptaken untuk tauhid uluhiyah, labo tauhid rububiyah, makana sipahamilah engkai makana Allah mengutus rasul, lit utus Nuh, pernah tsunami bas masana, Ibrahim, Musa, Isa, kerina bage piga-piga nabi si utus Allah Subhanahu wa Ta'ala man kaumna, enca sipahami ka Allah iciptakenna kita bas tauhid uluhiyah enda, enca lit utus rasul, sitarik kesimpulan, adi la lit bermasalah bas tauhid uluhiyah, labo iutus rasul. Sebab tauhid rububiyah labo e Allah ciptaken kita. Adi ciptaken Allah kita man tauhid rububiyah, la kap perlu pe utus rasul. Nah, jadi perban kita iciptaken bas tauhid uluhiyah, utus rasul. Adi la lit penyimpangan, sebetulna labo utus rasul. Faktana enggo utus rasul, rasul terakhir Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti lit penyimpangan bas tauhid uluhiyah enda. Sipeduaken, ya, sipeduaken man kam kerina pemirsa Rasad TV, أنه الفارق بين الموحدين والمشركين، وعليه يقع الجزاء في الأولى والآخرة. Kataken, tauhid uluhiyah enda me si pembeda ise ia entauhidken Allah, ise si jatuh ia bas kesiriken. Ya, em kari pembeda tauhid enda. Jadi, apai pe ia mentauhidken Allah, tentu erbedaken kari ras pelaku kesiriken. Ise pe si jatuh bas kesiriken, em kari enggo terbeda ia ise si murnikenna ibadah man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan atas bas tauhid uluhiyah endalah lit ia balasen, baik pe ia bas babo dunia enda kari pe bas akhirat. Jadi labo bas tauhid rububiyah enda balasen, lang. Tauhid rububiyah, labo bas tauhid rububiyah pengakuanta man Allah man balasen, lang. Tetapi bas tauhid uluhiyah enda lit kari balasen bas dunia ras akhirat. Maksudna adalah penyimpangan-penyimpangan bas dunia enda, bas tauhid uluhiyah enda standarnya. Pertama penyimpangan, bage ka pe kari balasen bas akhirat, tauhid uluhiyah enda kari standarnya, ia dat pahala ras lang. Sebab adi pengakuan tauhid rububiyah eng kerina si muslim pe ia gundari, si la ia, si kafir pe ia, kai pe agama keyakinan bas dunia enda kerina ngatakensa lit pencipta. Versina saja kari beda-beda. Me bage, kalak Hindu katakenna Brahma, Brahmana, me bage. Enca kalak Sinto lit dewa mataharina. Enca bage-bagelah keyakinan-keyakinan kerina intina pengakuan lit pencipta. Masalah ise si pencipta, e versi masing-masing. Lit pencipta. Enggo? Tetap, tapi adi ia tauhid uluhiyah enda, em je kari pembeda si melakukan kesyirikan ras lang. Ja bukti, enca si nomor 3. Si peteluken, kai pentingna tauhid uluhiyah? أنه لأجله أرسلت الرسل وأنزلت الكتب. Perban tauhid uluhiyah endalah iturunken rasul-rasul. Mulaiken rasul pertama Nuh alaihi salam, ku rasul terakhir Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وأنزل الكتب. Bas tauhid uluhiyah enda ka maka iturunken kitab, lit marena Taurat, enca lit Injil, Taurat Nabi Musa, Injil Nabi Isa, enca Al-Quran, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitab sucita. E berarti em panduan. Perban em maka iturunken Al-Quran. Perban em iturunken kitab-kitab. إذ هو خلاصة دعوة الرسل. Tauhid uluhiyah em, tauhid uluhiyah endalah intina dakwah Rasul. Inti dakwah Rasul enda, ia adi inti me em si pentingna, endam dakwah Rasul, kerina Rasul. Bage ka pe Nuh alaihi salam tatkala iutus ia man kaum, em penyimpangan bas masana agungkenna kalak saleh melampaui batas ia. Mengagungkan wali-wali, bagelah kataken, ya, adi gundari kataken wali, no? Isembah, melakukan penyembahan man orang-orang saleh bas masana. Terjadi penyimpangan. Kasa gundari, maka penyimpangan kaum Nuh, lit nge kasa gundari terus, maka piga-piga jelma kita lewat sinian, kuburen e luar biasa kap ban. Lawes ku kuburen, mindo-mindo ku kuburen, agungken kuburen, kai kerina bagelah. Ya, pagar ka nge kuburen, pokokna ja kuburen ipugar. Mejile ban. Kataken ka ia wali. Riahen ka kalak, teken kalak ribadah ia bas kuburen, bas mesjid. Melala kasa gundari. Bagi ka marena misalna bas kaum Ibrahim. Adi ka Ibrahim, perban keyakinanna benda-benda langit, jagat raya, lit pengaruhna man alam semesta. Makana muncul zodiak bas jamanta enda. Sebab kesyirikan orang-orang kaum Ibrahim, terus lit kasa jamanta enda pe lit. Dai ka bintangndu, kai ni bintangndu ya, Pisces, Sagittarius, Capricorn, sekali nania, gua jodohndu, gua rezekindu. Ibaca kerina pemuda-pemudi lit adi si perlu jodoh nina kele. Ai kesyirikan kaum Ibrahim. Salah sadana. Kasa gundari kolektor, kolektor kalak si ngaku ia muslim bagelah. Enam si perlu si perbaiki. Lo lit pengaruh jagat raya man alam semesta. Makana bas kita bas adatta sa me lit wari mejile, wari si mejin. Nen kai katawari ban kena acara kena ya nen warina. Enggo kin pas e tah gua kari je. Kailah kaitanna ras wari. Wari enda, kerina masalah kebaikan ras keburukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labo lit pengaruh adat, labo lit pengaruh alam semesta. Ya, endam si perlu si iperbaiki gelah la kita rugi pagi bas akhirat, adi ka kita enggo lit keyakinanta si anut ka Islam enda. Deba, yang penting Islam ka, lang, labo yang penting Islam, lang. Ikuti aturan bas Islam enda. Adi bas urusan dunia saja pe kita siikuti, engkai makana bas urusan akhiratta la siikuti gua situhuna. E maka perlu dalil si bagenda, "Walaqad ba'atsna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibut taghut." Allah Subhanahu wa Ta'ala permen nandu kari bas Al-Quran, surah An-Nahl, dan enggo utus kami ka ku setiap jelma, setiap umat masa, bagelah umat Nabi Nuh, umat Nuh, setiap masa bagelah umat, sada nabi, sada rasul, kai kerina ngatakensa, "U'budullaha, sembahlah Allah, sembahlah Allah, murnikan ibadah man Allah." Labo ikataken misalnya, yakini kenalah Allah pencipta, lang, labo bage. Nah, kerina si, labo, langa pe utus rasul, kerina ngatakensa Allah pencipta. Nah, enca iutus rasul gelah murnikan ibadah man Allah. E makana u'budullah artina murnikan ibadah. Bereken kena ibadah man Allah. Adi nyembelih kin kena, bereken man Allah. Adi erdoa kin kena, erdoa kena man Allah. Adi salat kin kena, salat kena man Allah. Enda maksudna u'budullah wajtanibut taghut. Tadingken kena taghut, sesembahan-sesembahan selain Allah. Sembahan-sembahan selain Allah. Sembah enda labo ibaratna kita sujud. Salah sada contoh. Marenda enggo ikataken bas forumta enda, adi lit perkara si haram ia, haram bas masyarakatta, tapi bas Islam halal ia. Enggo, tapi sitadingken agamata si ikuti si bas masyarakatta, iharamken si bas masyarakat, si ikut siharamken bagelah, padahal bas agamata enda halal. Enggo ikataken enggo sisembah masyarakat enda. Bage ka, bas adatta enggo kam lalap. E makana adi si ikuti adatta enda 100%, enggo sembah adatta enda, enggo sisembah adat enda. Sebab adat enda melala nge kari perkara si haram, bas Islam enda halal. Tapi sitagangi adatta. Adi enggo sitagangi adatta, e maka enggo sembah adatta enda, sebab lit ia perkara haram, halal bas Islam. Contoh min, la banci turang impalta empo kita bana. Anak kilata bagelah kira-kira. Iyo haram, iyo, tokoh adat, jelma si menter merawa-rawa, la kin radat anak ah ndai kai kena bage. Kita me Muslim, sinen me, banci kin empo aku man anak kilaku, banci, engkai ka maka lang. Halal. Sesuai dengan ketentuan Islam. Tapi bas adat, iya, enggo metehndu kerina bagelah. Nah, adi siikuti adatta ndai, sibenarken, sitadingken agamanta, ibaratna lang, em kita kasus nge enda kasus, lang diberu melala, bage. Ibaratna kasus misalnya terjadi bagenda, adi siikuti adatta bas bage sibenarken ia, la banci erjabu atau pe sereh si ia turang impal, em sada contoh ya sikataken ya, em makana enggo sikataken ia enggo sembahna adatna, em salah sada contoh ia, si wajtanibut taghut, tadingken kena taghut, sembahan-sembahan selain Allah, bas kita enda melala enggo perkara-perkara adatta enda enggo sisembah. Enca pagi adatta enda enggo dung bas dunia enda ngenca pertanggungjawabanna sibaba, enggo rugi. Enggo serugina. Bagi kam adi lit pertanyaanndu, si ka enda kurang jelas, banci isungkunndu ya, enda waktuta tisik nari ngenca enda. Bage ka pe bas si poin si ketelu enda, bahwasana tauhid uluhiyah enda, perban tauhid uluhiyah enda lah iutus Rasul, iturunken ka kitab, bage. Bukti keduana ka bas Al-Quran surat Anbiya, nanti nendu kari bas Quran, "Wa ma arsalna min qablika mir rasul." Labo utus kami sebelummu, wahai Muhammad, Rasul, illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illallah. Kecuali ngem kami wahyuken man bana nina bahwasana la ilaha illa ana. La lit sesembahan si berhak ia isembah, si bereken ibadah enda kecuali Allah. Fa'budun. Oleh karena itu, sembah kenalah aku, nina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerina nabi si utus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kerina mengatakan, wahyuken kerina, ngem iperintahken kerina, diturunken wahyu bahwasana la lit sesembahan si berhak ibadahi, si bereken ibadah enda kecuali ia man Allah Subhanahu wa Ta'ala. فكل الرسل دعوا إلى هذا التوحيد الذي هو حقيقة لا إله إلا الله. Kerina rasul, kerina rasul, ya. Ya, bas Al-Quran 25 nabi, rasul, rasul, bage, langa di nabi sebuahina. فكل الرسل, kerina rasul e erdakwah ia man tauhid, ku tauhid uluhiyah enda. Jadi, seorang dai, pendakwah, ai inti dakwah enda harus kari ia sesuai ras dakwah para nabi. Artinya mengajak manusia memurnikan ibadah enda man Allah. Bagenda me kita erdakwah, e maka ndai kutaken. Adi kita erdakwah enda, labo gelah kalak ikutina kita, lang kita me banci kang salah. Ikoreksi kita, koreksi. Adi salah, keliru ia kataken, ai tuhu kapen, e maka berubah kita. Sebab dai enda pe labo ia maksum. Lang, hanya Rasulullah ngenca si maksum. Tapi enda me banci sinen ia, apai ia si dakwahkenna man tauhid si setuhuna, apai kari ia si ikutina selera jelma meterem. Adi si ikuti kan jelma meterem, versi jelma melala-melala. Jadi inti dakwah setiap dai ia em tauhid uluhiyah enda. Adi lit kalak kari ia, yakni erminta-minta ia ku kuburen, ingatken. Adi lit ka ia tempelkenna foto ia bas sada dinding rumah makan, ingatken. Lit ka keyakinan sebab foto enda kari melariskensa, melarisken masalah rezeki, kai kalah kaitan ras foto enda. Katawari ka ia banci melarisken dagangen. Tapi em keyakinan. Jadi bagi kita si dai em si ingkari. Tapi lit kang kari ia pemuka-pemuka agama labo masalah ena nina. Man kam lah gundari si mbegi-mbegi si bagenda em ibanding-bandingken. Maka kukataken man bandu, banding-bandingken aja, pikirken lebe. Kai pe ningen pagi seh masana geluhta enda ngadi. Pertanggungjawaban jadi kerina pe si ikuti bas babo dunia enda labo lit kari si nolong kita, kecuali benarna tauhidta enda, em kari si memberikan syafaat. Rasulullah pe gua ni memberikan syafaat, kita harapkan begi, si begi usur kalak jelma mengatakan kita harapkan nanti syafaat Rasulullah nina. Uga nge kita dapat syafaat adi akidahta pe beda nge ras akidah Rasulullah. Ha? Uga nge sering kita, uga nge kita dapat pertolongan Rasulullah adi kai nina Rasulullah labo sijalanken, kai pe bas Al-Quran sitadingken kang. Jilen siakap adat istiadat, jilen siakap ketentuan jelma si menterem. Rido jelma si menterem ndai si darami jelma. Labo rido Allah daramina. Lanai benar. Em si perlu siperbaiki. Em ka dakwah tauhid em hakikat la ilaha illallah. Tiada sesembahan yang berhak disembah kecuali Allah. Jadi, makana gundari ngom setah kesimpulanna. Piga-piga jelma bage katakenna la ilaha illallah, bas salat ta la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, bas salat, salat. Tapi ia kang si pelaku kesirikan, ia kang si bas nena kang wari baik wari buruk, ia kang kari lit kari perik ersuara pagi-pagi, ise kang si mate. Ia kang kari si nen zodiak, si percaya pada zodiak. Ia kang kari jimat ah labo masalah nina. Jadi si bage enda em enggo ia enggo masalah. Ha? Jadi la ilaha illallah enda em kari konsekuensina man banta kerina, man kam kerina pemirsa Rosat TV, si murnikenlah ibadah enda man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagenda, insya Allah, wari Selasa si reh, si lanjutkan ka kajianta enda, mudah-mudahan bermanfaat, nambah ilmuta bas kajian tauhid enda. Wari Selasa si reh jumpa ka kita, murah rezekita kerina, lapangken Allah rezekita, panjang umurta bas ketaatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bujur, mejuah-juah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.